Pasa, pasa! Wala pasa, diretso lang. Uy, galing niyo bata ha! Pilosopo ngayon, didiskarte. Buslo by Mr. Pilosopo. Foul committed by number 19. Mr. Cometa, that will be your step. Two shots, foul committed by number. Pumukol nugod na ni Mr. Pilosopo, Mr. Pilosopo. Tumending pa sa ere si Mr. Pilosopo. 10 seconds to shoot. Mr. Pilosopo ngayon, dumidiskarte, lumutong ulit. Pumapower na si Mr. Pilosopo. 2 points for Mr. Pilosopo. Yan, sabi bakaw yan. Oh, bakaw yan. Oh, wala. Mr. Pilosopo for 2. Delay the game. Kaya mo na. Hayaan nyo na lamang kayo. Huwag isunod. Okay. Wow, patay na. Oras. Comedido. Power move. Hayaan nyo na yan. Hayaan nyo lang yan. Oh. Yan. Oh, palitan na kayo. Pilosopo for 2.